Tudalen 50, penod 5, rhywbeth newydd dan hael, lle mae Gwyn yn cael herio i genedlaetholdeb Cymreig o ddau gyfeiriad gwahanol, a lle mae Richard Lloyd yn dechrau dysgu Gwyn am yr hyn sydd mor arbennig am y ffordd Gymreig o fyw. Symudodd Gwyn ar hyd y corlannau. Roedd hi'n fore, a'r hael heb eto dynnu'r ias o awyr y sied werthu. Trodd wisgi ochr i fynd rhwng gres o gorlannau ac ochr lori gatal. Crynau honno yn dŵr traed yr wyn a gwpsiwd ohoni, a thrawau hwp a hys a ha a cwpsio'n galed ar ei glust o'r trawstia dyr ar weliau concret. A tu ôl iddo, clywai wellt glân yn siwsian dan draed yr rhai aniddig a gorlanwyd eisoes. Edrych lle roeson nhw i wyn oedd Gwyn, i wneud yn siŵr nad oedden nhw wedi cymysgu a rhai neb arall. Mor bwysig o brysur oedd y rhai o wnair corlannu, roedden nhw mythu weithiau, ac nid bob amser yn ddamweiniol. Ond oedd Gwyn wedi dod i'r sêl am mwy na gwerthu wyn ar ei feddwl. Roedd y referendwm fis Mawrth nesaf, y referendwm a ddatganoli, ac oedd ganol ond poced o daflenni'r ymgylchiau i'w dosbarthu. Bwysodd hic gwylod i ben ôl yn ebyn bar uchain o'r corlannau a gwylio'r ffermwyr eraill yn sgwrsio yn ei duoedd a'i trioedd. Rhain gyfnewid newyddion ac yn rhannu gofidiau, rhain trafod pen neu modi cefn ambell oen. Roedd yr uddion yn y dydd i ryw lawer o sgamder, roedd y sêl heb ddechrau eto, a neb yn gwybod sut hwyl, os hwyl y gau ar y gwerthu. Doedd Gwyn ddim yn hollol argoediedig ynglyn â'r hyn oedd i'w gael o ennill y referendwm. Eli ar fryw diberfeddiad oedd yr ymadrodd oedd o i'w feddwl ynte. Ond mi fyddai hyd yn oed briwsion grym yn gamu'r cyfeiriad cywir, ac oedd wedi penderfynu gweithio i'w cael nhw. Ond oedd angen mwy. Llawer mwy. A hi feddwl at y daith rygbi ddechrau flwyddyn. Mynd yn hen griw coleg i weld gêm Cymru yn ebyn Wirddon ym Mhencampwriaeth y Bum Gwlad, ac ar ôl y gêm, cael ei hunain yn un o fariau brown dilyn. Oedd pawb wedi eistedd be bynnag ar yna le, ymysg y Gwyddelod, ac nad allan nhw weld ei gilydd oherwydd ysburiau pren a'r topiau gwydiau patrymog a safau rhwng pob cilfach, roedd na wefr amser da yno. Unwaith y byddai un neu llall o'r Cymru'n taro nodyn can, mi fyddai lleill yn ymuno, ac roedd y canu'n llawen ac yn ddiorthrwm, ac fe wenodd y Gwyddelod, a mwynhau hwyl y pethau ifanc diethyr bywiog yma. Yn y cofnodau tawel fe drodd bawb i siarad a'u cymdogion, ac yn y gilfach lle roedd Gwyn a'i gwmni, roedd na wr canol oed, gwall brith a llygidiallus. Oedd yn gwisgo cod law ysgafnlwyd fel petai ar ffin y madael. Ond oedd wedi bod na ers cyn i Gwyn ar Gymru cyrraedd, a doedd dim awgrym o fynd oddi yno yn ei osgol neu sgwrs. Ac fe aeth honno, fel y bydd yn aml rhwng Cymru Cymraeg a Gwyddelod ar drywydd cyflwr a dyfodol y Wyddeleg ar Gymraeg, i gymharu sefyllfa wleidyddol Cymru o dan Brydain ac yn Iwerddon, a thrafod teimladau ddwy bobl ynglyn â'r drefn Saesnig Brydeinig. Holodd Gwyddelod got law ynglyn â datganoli a pha mor debyg oedd y peth o ddigwydd, a chael yn ateb y cymysgedd hwnnw o'r wrdrydaeth ac anobaith sydd mor nodweddiadol o genedlaetholwyr Cymreig yn ei cwrw. Gandawodd y Gwyddel yn distaw am rai munudau ac yna, "Listen boys," medda fo, "this is what you need." Edrychodd y Cymru ar ei gilydd a'i llygyd yn fawr ac yn grwn ac yna nôl at y bwr. Rhwng y gwydre, y cylchoedd glyb a'r matiau Guinness, oedd y Gwyddel wedi gosod revolver. Gwenodd Gwyn wrth feddwl am y prynhawn rhyfedd hwnnw, ond i amcan heddiw oedd siarad ac, os gallai, ennill cefnogaeth un neu ddau dylanwadol. Chwiliau am wynebau cyfarwydd. Gwelodd Armand Morris, cadeirydd Cymdeithas y Defaid Mynydd, yn bwyso dros giat un o'r corlannau yn chwilio nodau clust set o wyn benyw, lle da i ddechrau. A thiomil y gŵr hun, a'i gyfarch yn barchus dawel. Sut mae heddiw, Mr Morris? Dychodd hwnnw i fyny o'r wyn. Gwyn, sydd wrth ti? O, yn dal i fynd ydych chi. Sut maen nhw efo chi? Gwenodd Armand Morris. Yn llawn o Fethesdi. Ysgydwodd i ben a'i wen yn lledu. Bechgyn gwmil i bod nhw'n gallu rhedeg y ffarm heb eu tad, a Jean di penderfynu bod eisiau mynd am wyliau dros dŵr yr flwyddyn nesaf. Dros dŵr, wanwyl, dipyn o gam i fi. Ian te. Oedd y llygyd yn ddireidus o grymog. Ond bwysig cadw fyny, west. Gwenodd Gwyn.
Mi wyddais bwyd oedd o'n gyfeirio. Bu ffrindiau Jim Morris yn mynd ar wyliau dramor ys sawl blwyddyn bellach a phob tro yn brolio i profiadau ar ôl dod adre. Lle rwch chi? O, mae Iorcan ar ôl y felly ddodd hi. Mae'n gobeithio dwi fod gwester ei draed erbyn i gyrraedd yno. O, bydd hynny wedi datrys erbyn hyn, mae'n siŵr. Bydd siŵr o fod. Pwysodd Armand Morris yn ei flaen. A chau hynny o fwlch a oedd o hyd rhwng y ddau ohonyn nhw. Gostyngodd ei lais. Sut mae Richard Lloyd? Iawn, ynddi, yn iawn. Diolch, gwmpas i weithio. Dwi'n colli antienid yn arw. Ie, diawl o beth. Mae'n ymwneud o'r hyn gyrsan a gwmpas y dyddiau yma'n does. Ti'n meddwl bod gan rhywbeth i wneud efo'r niwclear na'n hawsonydd? Wel, os oes dyn nhw'n mynd i ddeitho ni. Ond mae'r ffaith i bod nhw wedi roi o lle maen nhw, a allan Sir Fôn, a'r un yng nghanol Llundain neu Birmingham yn dweud lot yn dydi. Ynddi, yn siŵr bod yn iawn. O, yn bennig di de. Wel, da chi'n gwybod beth i'n ateb fi, ynddo chi? Chwaraeodd Armand Morris yn dawel. Ond mae'n wir, dydy. Ta sy'n ni'n cael deud fel oedd ei fod yma, sy'n ni'n mynd gorau poeni am bethau fel yna sen. Gwyliau Armand Morris gwyn yn ofalus. Fy wyddon iawn be o ganddo. Ath gwyn yn ei flaen. Os na'r un wlad erioed wedi rhedeg gwlad arall yn dda. Daeth gwyn yn ymwybodol o bresenoldeb trydydd un ynghylch ei sgwrs. Un o safau'n ymwthiol o agos. Tro gydag Armand Morris edrych yno. Oedd yno siaced du, gwotwau werdd, a chrys rhad, glas, streipiau coch, tenau, coler lydan. Codau godd Twrci ohono, ac o fôn alla bedi'r clistiau mawr, llac a grogau uwch ben brigau clympiau o flew gydnerth. Oedd y wyneb yn un hir a main, a blew brith glaswell mewn gwynt o bochau cafn a'r un yn amlwg heb i siafio ys y syl. Ac o dan pig seinllyd y cap stabal fe lechau par o lygaid tywyll sbeitlyd. Oedd gwyn yn ei led nabod o. Tynant cyrn y gwch sy'n Latin, un o ffermydd stad ar o gyntyn. Sgen ti leaflet? Taflen i ddosgwymryd ych chi feddwl? Ie. Stynodd gwyn i'w boced. Be o gan hwn ar ei feddwl? Roedd blwysgni yn y wyneb tynnu, a llaw a gipiodd y dawlen yn debyg i'r afang cranc. Camodd y cipiwr yn ei ôl oddi wrth gwyn ac Armand Morris edrych ar daflen. Ond ddallenodd mae hynny. Yn ytrach, ei daliodd o'i flaen a hystimio i'r chwith ac i'r dde, a'i wyneb yr yr un modd fel wyneb cloc tican, ei lygyd fel soseri a'i geg fel ceg clown wynebwyn. Parhaodd ei berfformiad coeg simpl am yr eiliadau, ac yna newidiodd ei wedd. Cilhaodd y llygyd, ac ystimiwyd y rhychau cras yn rhychau casineb. Gwasgodd y daflen yn lwmpyn crwn a throi gefn at gwyn, gan blygu mlaen ar un pryd. Cyflwynodd y daflen i fforch gefn ei drowsus ac yna, yn bwyllo gorfelyddus, fe llusgodd i fyny holl i dyn. A chyda chwifiad buddugoliaethus, fe tarlodd hi'r llawr a'i lygyd ar gwyn, cystal a dweud, beth ti'n meddwl o hynny te? Roedd Armand Morris yn gigrwth. Ond o gwyn yn ddig, rhagda gwylich warnodd y diawl budur. Na, cer dir diawl o Welsh Nash, meddai llall. Dwi gystal cymrach di bob tamed, a dwi na neb call arall eisiau dim ond y bloody devolution. Cystal Cymra mi yw ti, a na dydi o'm yn amlwg iawn yn sydd ti'n mynd gorau deud wrth bawb. Erbyn hyn roedd rwy'n ebau ddau fod wedi o wrth ei gilydd, a thorf wedi dechrau helo i gwmpas. Cododd cranc bro gyntyn ddwrn a'i bwnio i gyfeiriad gen gwyn. Rhwysodd gwyn ar ergyd a'i fraich chwyth a pharatoi ergyd i hun a'i dde. Tynwyd i ddwrn yn ôl, ac am o, wow, hei, anna ddigon wan. Gyfeilodd brichiau cryfion ynddo a'i symud o gyrraedd y llall. Gyfeilodd rhyw rai eraill yn hwnnw a gwahanwyd y ddau. Roedd gwyn yn dal i fod yn gafel y brichiau cryfion pan ddaeth Armand Morris i'w olwg. Ti'n iawn wan? Di gallu rhywfaint? Nodiodd gwyn, ac fe laciodd y gafel arno. Gai i gall, mi sy'n syniad da, yma bethau i ti fynd yma. Mae yna lot o'i ochr o'ma, a dim llawer o dochr di. Dychodd gwyn o'i gwmpas. Roedd i gynnwf yn dofi erbyn hyn ac o'r wynebau welai roedd yn amlwg fod Armand Morris yn iawn. Pe bydde un o'r rhain yn cwyno i'r ocsiwnier, bydde perygl i gwyn gael ei anfonoddi yna heb gael gwerthu. Tyd, meddai Armand Morris, gyfeilodd am reich gwyn a'i dywys at drws y sied, cedi am dro. Mi edrych i ar ôl dy wyn di. Diwedd y pnawn,
wedi ddod nôl i bres o swyddfa'r arwerthwr a gadael swp o darlenni efo mae rhywun ar clerc, oedd Gwyn ar ei ffordd adre yn y car. Oedd Armand Morris wedi gwneud yn siŵr yn y chai gam ac roedd y pris a gafodd am ei wyn yn un da. Ond roedd y cranc ofr o gyntyn yn dal i gylchu feddyliau, a'i ddyrnau'n dal i fygwth, yn lawt. A drefn di bod mor dda wrth o, yn ei gadw na fath o foethusrwydd dir o ddas. Sychu dyn yn gyhoeddus gyda'r peth yn chwerthu'n lled dan amgylchiadau gwahanol. Ond doedden nhw ddim yn wahanol. Doedd dim modd o sgoi fel yr oedd pethau. Y gyfryngau a'r papurau newydd, y dail y post a'i debyg, yn arwain pobl i feddwl byddai datganoli'n golygu'n gorfod cael pasport i fynd i Loegr. Ac y byddai gwahardiad ar ei gleifion o Gymru gael ei trin ysbytai Gobowen am Wythig a Clatterbridge. A'r cwbl yn arwain as anrhefn Balcanaidd. Pwy fyddai eisiau hynny yn lle rheolaeth greg, gyfarwydd ac gogoneddus o wladwriaeth Brydeinig. Allai Gwyn ddim chwerthu na weld bobl yn cael ei ffrwyno gan fwganod. Ond roedd na lwybr arall. Llwybr y gallai gerdded heb orfod derbyn ffon a draws i sgwyddau. Llwybr y gallai fod yn falch o gymryd, fel dyn ac fel Cymro. Feddyliodd unwaith eto am y bar yn Nulyn, ac yno roedd ei feddyliau pan gyrhaeddodd ddiart Blaen Cwm. Wrth i ddod ringo'r car, daeth Richard Lloyd o'r cor wedi gorffen y bwyd o nos. Cys ti ddwrnod da, gofynodd y serchog. Ystyriodd Gwyn am eiliad a chyfeirio feddwl at bris o'r wyn. Do, meddai, fo, heb ymhelaethu. A synhwyrodd Richard Lloyd a niddigrwydd y dyn ifanc. Be ddigwyddodd? Y tu ôl i Gwyn roedd yr haul yn machlyd, ac wrth iddo ddeud yr hanes fe ddechreuodd y cysgodion ymledu o'i ciliau a chynyddu. Fe ddeithon nhw raddol, ond yn hyderus, yn sicr o'i buddigoliaeth, a sylwodd Richard Lloyd fel yr oedden nhw'n arfer ddwysau, yn ymlapio gwmpas ffurfiau mil amlwg y dydd, ac yn ei pylun llwch llwydni. Gwyliodd ei tywyllwch yn dringo mynwes Gwyn, ac am i wdd atos i wyneb ac i'w lygyd. A theimlodd drosto. Roedd Richard Lloyd yn wynebu'r hael, ac roedd afiaeth cefn golau dydd yn loiw yn ei lygyd o hyd. Cyfeilodd yn sgwyddau Gwyn ac edrych i wyneb y cysgodion y dyn ifanc. To rownd, meddwl fo, ac yna wedi Gwyn droi. Weli di? Welai Gwyn ddim ond gweddillio machlyd. Camodd Richard Lloyd at ymyl y dyn ifanc a sylwi ar y man rychau ceisio deall yng Nghorneli i geg a'i lygyd, a dydodd. A ddiwedd pob dydd mae'r hael yn gadael ni. A phan mae o'n gadael, mae pethau'r nos yn cymryd i cyfle, i sgathru a hela a dwyn, ac mae hynny'n beth digalon. Yna gyfeilodd ymraich Gwyn. Ond nid dim ond machlyd sy'n afyncwn ac i. Rhoddodd wasgiad fach i wraich Gwyn a gofyn, be weledi'r ochr yma iddo. Ymhen uchar cwm, yn ymestyn o un ochr iddo, i'r llall oedd am linell bwlch mae'n Gwynedd. Crymau o flaen dyfnder dilas y nos fel wal argau, ac ar bob ochr iddo fel tyrau cynnal, safai anferthedd Cader Berwyn a Chader Bronwyn. Faint o ddydd o nos wyt ti'n meddwl mae rheina wedi gweld? Clebrau meddyliau Gwyn yn ddryslyd o gwmpas cwestiwn yr hyn ddyn, yna gwelodd. Fel y safau'r mynyddoedd yn erbyn y tywyllwch, roedd mor amlwg. Gath Richard Lloyd yn ei flaen. Da ni'r cymryd i bod yma ers cyn hanes. Da ni'n dallt y mynyddoedd, a maen nhw'n yn dallt ni. Oedd y hael di mynd. Hiolion tawdd ola wedi diferu'n llywedd i gystrel rhyw feistr arall rhywle tu hwnt i'r gorwel, ond oedd y bwlch a'r mynyddoedd yno hyd, yn dawel ac yn gada, yn gwrthsefyll dyfroedd ar liniau y nos. Sut wyt ti'n meddwl da ni wedi para cyhyd? Clywodd Gwyn bwysau'r union ar ar ei ward o'r dydd yn troi'n anwedd, ac yna ddim. Tro ddath Richard Lloyd. Diolch, meddai nistaw. Tynnodd Richard Lloyd i law oddi ar wraich Gwyn a'i gosod am eiliad cynhaliol dringar am ei gem. Tyd, meddai, ac oedd y ddau gyda'i gilydd o'r buarth i'w swper.